Aku tadi di mall beli mainan Spiderman yang hitam. Ini bisa dipasang bolongannya di sini. Ini gambarnya. Terus ini dalamnya. Ayo kita buka. Yuk. Bukain. Gimana nih? Kok bisa dikeluarin? Nggak bisa. Kekuatan kagak. Tadi nggak pakai topeng. Hilang yang daga. Oh ya, tolong aku. Oh ya, tolong aku. Tolong aku. Udah ya. Kita main video dulu kan. Tapi ini tangannya Spiderman. Wih, beneran nih. Hero ada Hero. Yang dari Iron Man. Jadi Hero nggak beli yang hitam, aku yang beli yang hitam. Jarinya sama ya, sama juga tapi ayah tangan Hero yang jarinya gitu kecil, kakak gede. Ayo. Terus udah gambarnya guys, sekarang Hero yang kasih lihat Hero. Nah, itu dia keren sekali ya dari Iron Man. Kakinya merah Hero. Kalau aku semuanya hitam sama putih. Karena itu ada ayah kayaknya ini itu. Ayah kakak tahu ini. Ini kan yang Spiderman robot itu. Yang Venomnya kan robot itu. Tapi bukan. Oh iya betul. Yang itu. Kita ambil suara yang dari lain punya senjata, ada bolongannya, bisa ngomong nanti. Kita ambil yuk. Kita coba dulu. Coba tadi apa? Jaring. Kayak suara Venom kayaknya. Sekarang Hero. Ayo kita pasang. Abis itu kembali. Aku dadek. I'm your friendly neighborhood Spiderman. Coba mencet lagi. Spiderman to the rescue. An amazing hero. Halo. Aku laba. Tebak kabel torch. I'm your friendly neighborhood Spiderman.
Lagi. Spiderman to the rescue. Lagi. Tadi kalau kakak cuma jaring suaranya. Coba lagi. Apa? I am truly an amazing hero. Hero, bocil. Apa karena ada hitam-hitam ya? Aku mau buka. Au, sakit. Halo. Au. Ini Iron Man. Thank you. Saya tembak kamu ya. Itu mam. Ada rasa Mama, saya akan ke rumah dulu. Aku pun ada. Oke, kita simpan teman-teman. Oke, kita simpan.